Thawngpang ṭha taktak cheukhat nih cun social media zongah a thluamthlam cun nan rak hmuh, nan rak theih cangmi a um kho men. Cu thawngpang cu a dihlak in chim awk ṭhat lo hmanh a khan, tutan ah hin zeimawzat kha kan van hrawmh hna lai i, mipi zong nan lung a tho in nan tha a nuam cio ṭheo lai tiah ruahchannak ka ngei. Cu lawng si lo cun US a ummi hna caah ralrin awk a herh ngaingaimi pakhat nihin ni thawngpang thar a hung chuakmi zong kha tutan cu tawifiang tein hrawmh khawh ka van i zuam hna lai. Pathian zaangfahnak thawngin June thla a ni khatnak tu bantukin phan ṭhan i, hmunkip kakip a rak ummi nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Atu hi June thla a voikhatnak video ka van tuah a si lai i, nizan ah ka chim cang bantuk khan ka channel hlun kha biaknak lei nih, Khrihfabu lei nih an herh caah khan atu channel thar ka van tuahmi te tu hi, news chimnak ah, news, thawngpang chimnak ah ka van hman cang lai i, subscribe rak kan tuah thluahmah u law, hi a rauh hlan ah te monetization a ngah khawh nakhnga a ka dirkamh tawntu hawi le kom nu le pa nan dihlak zaangfah kan van nawl ṭhan duhmi hna si, tite kha hmasa te ah khan van chim ta ka duh. Le tutan ah hin thawngpang ṭha ngaingai pakhat um cu, Chinland Government Force timi Chin pi a sui ah ṭaphuaih timi kong he pehtlai in mipi sinah hrawmh awk a ṭhami te kha kan van hrawmh hna lai. Cu hlan te ah cun, van kal ta u si lo ti ka duhmi cu, nizan tihni i TNLA hmunram i te, hriamnam chiahnak a puak khomi thil zenkuan bom sernak chiahnak ti bantuk mu a puak khomi thil an chiahnak a puakmi kha, ṭihnung taktak si i a pawngkam ummi thimi kha, tu thawngpang ka van chim lai tiang ah khan minung 55 an thi cang ti si. Mah hnu zongah a thimi kha an karh kho, a ruang cu hliam a tuarmi kha an tam ngaingai i, le atu hi TNLA lei zatlangbu pawl kan ti la cu kha pawl nih khan hi puahkehnak kong he pehtlai in ahodah ṭuanvo a ngeimi si, aho daithlan ruangah dah si, aho pelh ruangah le aho sual ruangah dah si timi kha ṭha tein hlathlainak tuah u law, dantatnak zong a herh ning in tuah u ti kha, TNLA hmunram chung i a ummi, Taung miphun pawl kan ti la cu mah nih, zatlangbu hna nih kha tu hi fak taktak in, TNLA sinah khan mu, vai ah fialnak kha an tuah cuahmah lio si. Cun kan theih bantukin Mindat lei ah kahdohnak a fak ngaingai. Khika lei khi information timi hi an humzual kho ngaingai i zei bantuk dirhmun dah an phak timi thawngpang khi theih a har ngaingai, i cawn awk zong, i cawn awk tlak ngai zong an si i, i hi kong he pehtlai in chim ka duhmi cu, Falam lei kahdohnak a um lio ah khan, khika lei pawl nih CPA, CPU kan ti la cu ti kha an fonh, Mindat Matupi, cun Kanpetlet pawl an fonh i CPA, CPU an dirh cu mu. Le mah nih an rak timi cu, Falam lei ah khan, minung kha an rak thlah lo. CB min in an thlahmi kha an rak um nain an tam lo ti si i, zeiruang dah ti si ahcun kanmah lei zongah ralhrang an rak kai ve te lai i, biatak tein kham le doh kan hau te lai ti kha an rak ruah ciami si. Le atu hi Falam lei khika lei an van lak khawh hnuah, khika lei cu, chaklei Laitlang cu an van kai hnawh taktak i, atu cu biatak tein atu hi an kham cuahmah hna lio cu a si ve. Hi ral kan doh tikah hin, miphun ralkap cio cio kan si i, a sining ah cun Falam lei kahdohnak zongah khan miphun ralkap dihlak lungrual tein i bawm hna seh. Cun khika lei, Mindat lei a kaimi khamnak le dohnak zongah lungrual tein i bawm hna seh law cucu Chin miphun nih zeitluk in dah kan hei i lawmh hnga i kan hei i lunghmuih hnga. Ral dohnak hmanh a maw, thih le nun ri hmanh ah zei kan ti le, zahza kan i dirkamh kho lo i kan i bawmh khawh lomi hi khatlei tuak ahcun, ngaih a chia ngaingaimi pakhat a si. Ṭha tein tuak hmanh u law, miphun ralkap kan si, kan ti, kan ram caah, kan miphun caah, zalennak, federal democracy kan khel kan ti i, thih le nun ri koko hmanh ah khan kan i dirkamh khawh lo, kan i bawmh khawh lomi kha zei bantuk lungput dah a si mu? Kha Falam kahdohnak lio khan zat lungrual te rak doh hna seh. Atu zongah khin, aho eh, chaklei eh, thlanglei eh, CBA, CC he ti um lo khan lungrual te khin, rak kham hna seh, rak doh hna seh law, zeitluk in dah ai dawhmi dothlennak a si hnga ti kha ka lung a chuak. Atu cu, va doh, va bawmh awk kha a har ngaingai cang. A ruang cu hika lei fakpi in an kan nawr dih hnu a si caah khan va bawmhnak ding cu thazaang zong kha a herh ningin kan i timtuah kho lo men. Cu pinah khika lei ralkap va kal uh sih law, hika lei a tangmi hmunhma hmanh kha ralhrang nih khan an lak chinchin khawh dingmi dirhmun kha a si tikah, khi Mindat lei kahdohnak ah, CC ralkap pawl va bawmh ding khi a har ngaingai. Cucu a si i, ai ruang lo ngai kan ral doh ning hi ti. Khatlei nih he an doh lio ah khatlei dai te an rak um, khatlei nih he a ra an doh lio ah khatlei dai te an rak um i. Kan ral doh ning hi zeitindah, i ruang tein a kal khawh lai ti hi, kan pale nih hin ṭuanvo ngeitu hna nih in hmu khua kan khan piak hna sehla cu zeimawzat cu hmual a ngei men hnga ti khi keimah nih cun, ka hei ruah mi khi a si. Le US lei thawngpang pakhat te kan van kal lai, thawngpang hi tam ka van zoh manh lo i, biapi ngai tiah ka ruahmi cu, US ah hin a ummi Chinmi Laimi chungin, cozah bawmhnak a hmumi tampi kan um. Medicaid zong, food stamp hei ti bantuk, cun cozah bawmhnak dangdang mu a hmumi tampi kan um i, mah cozah bawmhnak a hmumi hna nih khan, ramdang ah US leng ah tangka kuat a si ahcun, dollar tingkhat dantat ding timi phunglam a hran kha nihin ah khan Senator, Moreno ti si ko rua dah ka ti, mah nih khan, a chuahpi. Cu phunglam a hran cu an ceih lai i an fehter a si ahcun cozah bawmhnak a hmumi pohpoh nih a US ram lengah tangka kuat a ngah lai lo. Zeiruang dah hi phunglam hi a chuahpi ti si ahcun cozah bawmhnak keimah tein kai cawm kho lo, ka nung kho lo, ti i, ti riangmang cozah bawmhnak, sok cozah bawmhnak hmuh i, cu hmuhmi tangka ramdang ah kuat kha, makha kha, an huat taktakmi si. Cucaah cu atu cu makha kuat khawh lo dingin phunglam kha an ser cang. Cucu a hran lawng a si, nihin lawng kha, an chuahpimi kha a si le an ceih te lai i zeidah ka lawh te hnga ti. Le tam deuh nih cun an duh fawn lai tiah ka zumh cun, President Trump lawmang nih cun a duh tukmi a si lai, za ruah cia khawh a si. Cucaah cun, vei ah cozah bawmhnak a hmumi ni si ahcun nangmah min khan, tangka na kuat lo a ṭha. Cozah bawmhnak a hmu lomi agent sin maw, na hawikom na unau hna sin maw, mah kha tangka kuat ah a ṭha ti kha, ruahnak van cheuh hna ka duhmi si. Cun atu hnuah hin Medicaid food stamp te hna a sokmi nih biakamnak kha tuah a hau cang. Asiloah a thar a sokmi si loin tattan ṭu mu extension a tuahmi hna nih khan biakamnak tuah ding ti si mah phunglam thar ahcun. Zeidah biakamnak tuah lai? Hi cozah bawmhnak ka ngah chung, cozah bawmhnak ka hmuh chung hi cu US ram lengah tangka ka kua hrimhrim lai lo timi biakamnak si. Cu biakamnak cu a zulh lo, a tuah lo i cozah bawmhnak a hmuh chungah ram lengah tangka 100 te zong si ko lai, 50 te zong si ko lai, a thawng zong si ko lai, a tlawmtam kha biapi si lo. Ram lengah tangka a kuat sual i makha an theih sual ahcun US dollar tingkhat dan an tat pinah cozah bawmhnak a hmuhmi kha an hlonhpiak lai, an phihpiak lai. Cucaah ṭihnung ngaingai i, kha bantuk i US ah a ummi, cozah bawmhnak a hmumi hna nih khan US ram lengah tangka kuat lo kha a him bik. Malaysia lei maw, Kawlram lei maw, India lei maw, Thailand lei maw, hmun tangka dang zong mu, mah te kha ralrinnak bia ah khan van chim ta ka duhmi si. Le kan tlangtar biapi bik ah kan van kal cang hna lai i, Chinland cozah ralkap timi hi ser na timhnak kha naite khan a si lo te a hlan ngai cang. Asinain i lungrual lonak ruangah khan caan zeimawzat chung, an tlam a tling kho lo i, an van zoh tikah dirhmun kahdohnak dirhmun sining te an van zoh tikah khan, hitihin cun a si kho lo ti kha an van i fian cang caah khan atu kha cu Chinland cozah ralkap kha ser dingin Chinland Council tang ummi CDF vialte nih an ralkap kha an thlah cio cang. An thlahmi zatu kha cu ka chim lai lo. An thlah cio cang i cucaah cun atu hi Chinland cozah ralkap timi, a sui ah ṭap phuaih kha ṭha tein, a dir cang. A rauh hlanah, training an tuah lai. Cun uniform hei ti bantuk a herhmi dangdang kha, CNF, CNA hi ai lo lai lo, CDF dang hi ai lo lai lo. Amah tein, a dir lai. Cun a herh si ah khan cun khi hmailei zong ah, CDF a tangmi pawl zong kha, tam deuh deuh an lut ṭhan lai ih, khate khan pengtlang CDF kha, duhsah duhsah tein zorter ih Chinland ralkap, Chinland cozah ralkap tu kha ṭhawnter ding kha kan pale nih cun an i timhmi si. Cucu CDF cheukhat hna zong nih an ruah tikah, hihi hmailei kan caah, miphun caah thil ṭha deuh a si lai ti kha tam deuh nih cun an amenmi si ti kha thawngpang, kan theih ning cu a si. Le thawngṭha ngaingai a si tiah, kan chim khawh. Cuti si ahcun CDF, a tangmi kan ti lai cu Chinland cozah ralkap ih, an thlah rih lomi hna a tangmi pawl kha zeitindah an um lai? Mah kong he pehtlai zong khan phung le lam thar a um cang. Cu zeidah a si kan ti si ahcun, kan hnulei April thla meeting lio ah option pathum, rak chuahpi si. Cu option pathum chungah cun, a pahnihnak a simi, kha Chinland cozah ralkap chung ih aa tel lomi mu CDF pengtlang CDF ih a tang rihmi pawl kha, an ei paw lawng kha, ti le rawl lawng kha, pengtlang dirkamhtu hna nih khan cawm an si cang lai. Hriamnam, meithal, zenkuan, drone hei ti bantuk hriamnam he a pehtlaimi pohpoh kha Chinland cozah ralkap nih khan, a tawlrel dih cang lai. Chim duhmi cu anmah tein hriamnam an a cawk ti lai lo ih, an a zalh ti lai lo ih, tahchunnak ah drone zong kha Hakha nih kanmah drone si, Thantlang nih kanmah drone si, KKG nih kanmah drone si timi ruahnak kha an ngei ti lai lo. Hriamnam vialte cu Chinland cozah ralkap tangah, a um dih lai. A herh si le anmah an cawk lai. Cucu, cu Chinland cozah ralkap tu nih cun a herh ningin pengtlang CDF a tang rihmi hna sinah khan, a pekchanh hna lai ti kha, April thla ih an meeting lio ih an biachahnak si. Kha lio ah khan chim awk a rak ṭhat rih lo caah khan mu, atu hnuah hin, kan van chimnak kha si. Hei chim duhmi cu mah te kha thil fa tete a lo nain te a rak biapi te tak mi si. A rak biapi takmi si. Eihmuarnak kan timi hi a hleice in hriamnam cawknak ah hin eihmuarnak hi a tam khun. Cucaah hriamnam hi, pengtlang CDF nih anmah tein si loin, Chinland cozah nih ṭuanvo a lak si ahcun tampi eihmuarnak zong kha a ṭhahnem lai. Aw, so a ṭhahnem lai te, a zor lai mu. Cucu zeidah um rih kan ti si ahcun hriamnam cawk tikah hin, zekuat ka sa hmuh timi, marketing play Khikhi, a um kho tam ngaingai. A ruang cu hriamnam a cawmi kha an tam tuk. CDF nih anmah tein hriamnam an cawk tikah khan hriamnam a zuartu hna nih anih zong nih a duh ve, anih zong a duh ve ti an theih ah khan cun a man kha tam deuh a pe khomi le tam deuh a ngamhmi paoh lawng kha an zuarh cang hna. Kha bantuk kha voi tampi, mipi ralkap hna nih hriamnam an cawk tikah an tonmi si. A tongtu bak nih an chimmi mu. Cucaah cun kha thil dangdang zong si ko cu, zawngṭah hmanh, hmathak pawng khat te hmanh mu, a duhmi kan tam ahcun a man a kai cu mu. Asinain atu cu a cawtu kha pakhat lawng a si cang lai i hriamnam zuartu hna nih marketing play kha an tuah kho ti lai lo. A hlan bantuk kha an tuah kho ti lai lo. Cucaah hriamnam zong kha, man tampi si loin man din deuh in an cawk khawh lai. Cucu Chinland cozah nih hriamnam lei zongah ṭuanvo a lakmi nih khan, a chuahpi dingmi ṭhatnak pakhat si. Ka zeitluk in dah hihi thawngṭha si ka ti si ahcun, dothlennak hi tampi nih atu ah hin zoh uh law, i din cang ko uh timi lungput tampi nih kan ngei. A ruang cu kan inn le kan lo, kan khua, kan ram a rawkmi, a tam tuk cang i, minung thih lonak a tongmi nunnak a pemi zong an tam tuk cang. Cucaah cun hihi i ngol cang ko uh timi ruahnak, minung tampi nih an ngei cang. Asinain ṭha tein zoh uh law, Kawlram pumpi huap in zoh hmanh uh. Kawlram pumpi huap in zoh uh law, dothlennak hi ngol thiam a si maw ti a si lo. Chinram huap lawng kan tuak si ahcun ngol zong kha, kan duhnak zong tampi kho men. Asinain tuten dothlennak hi Chinram lawng ah a si lo, Chin miphun lawng nih kan tuahmi si lo i Kawlram pumpi mipi dihlak nih dothlennak hi tuah a si tikah Chinram lawng kan ngol lai ti awk ṭha lo. Atu ah in Chinram mi dothlennak kan ngol lai tiah kan hriam cio si lo. Nuai U Taw Hlan Yi titsa phoh traitor tiah tuanbia ah kan tang lai. Cucu kan miphun nih vawlei a hmuh chung a kan dingmi minchiatnak pakhat a si lai. Cucu kan duh maw ti si kan duh lo. Cucu pakhat. A pahnihnak ah dothlennak hi a vei ah, kan cei tuk cang ngol ko uhsi kan ti si ahcun nunnak a liam cangmi vialte hna kha, titsa kan phoh hna, mu, hnu kan chit hna, zei kan rel hna lo tinak a si fawn lai. Cucaah cun dothlennak he minung tampi nih ngol a ṭha ko tiah kan ruah ko nain ngol taktak awk hi a rak ṭha lo ngai. A ruang cu ka chim cang bantuk khan Kawlram pumpi huap in a thomi dothlennak si i kanmah lawng kan ngol i midang an ngol ṭung lo ahcun kanmah tu kha zumhtlak lo, mu, traitor timi ah khan tuanbia kan tang lai. Kha MNDAA le TNLA ralhrang he kahdohnak an tuah i ral an doh ti lo. Zeitluk an dah? Mu, Kawlram tuanbia ah an min a chiat. Anmah nih cun an zei a poi lem lai lo. Asinain Kawlram tuanbia paoh a hmun chung, vawlei cu a hmun chung paoh cu Kawlram tuanbia ah TNLA, MNDAA pau dothlennak ah zumhtlak lo ti si phoh ti an min khi a tang peng lai. Le kan Chinram ah hin kan sunghnak um ko, asinain Kawlram lei kan zoh ah khin te tampi, TNLA, sorry, KNLA nih siseh, AA nih siseh, cun, KIA nih siseh mu, cun PDF dangdang hna zong nih teinak an hmuhnak hi tampi um ve fawn. Cucaah cun a fawinak kan chim si ahcun, dothlennak hi tuah ti lo ngol i ṭha tein, khi ralhrang tangah um khi, cheukhat nih cun kan duh ko lai. Asinain, a si thiam lo. Cu a si thiam lo caah cun a si thiam fawn lo, ngol awk le si thiam fawn lo. Mah hlan kan sining in le kahdohnak kan tuah peng ah le kanmah tu kha a tuartu le a thitu kha kan si peng fawn, a sungmi kan si peng fawn tikah zeidah kan tuah kun lai? Cucaah i lungrual uhsi ca kan ti lamang nak a si. Le atu hi lungrualnak ah hin kan van penh deuh thluahmah i atu bantukin Chinland cozah ralkap te hna a van dir khawhmi hi, kan fawinak kan chim si ahcun, a biapi ngaingaimi tuanbia pakhat a si. Hi kong he pehtlai in ṭuanvo ngeitu hna nih thawngfiang chimnak zong kha an ngei te lai tiah ka zumh e. Cucu kan hnulei ka chim bantuk khan lungrualnak a duhmi pohpoh nih mah hlanah 50 kan thawh si ahcun 100 kan thawh a hau. Mah hlan 100 kan thawh si ahcun 200 kan thawh cang a hau. Cu he ai pehtlaimi kan hnulei zong ka chim chih cangmi tangka ah ei hmuarnak um ti bak lo ding. Tangka le, tangka kong le, a rianṭuannak kong ah, a raldohnak kong he ai pehtlai lomi pohpoh ahcun rianṭuannak dangdang le tangka kong ah hin transparency te hi a um hrimhrim a hau ti kha kan chim pengmi si. Cucaah cun cucu thawngpang ṭha ngaingai si i a fawinak kan, a tawinak kan chim si ahcun Chinland cozah ralkap ṭha tein a dir kho cang. Nangmah thazaang, keimah thazaang. Kha Chin miphun cu, Chin miphun dothlennak cu a thianghlimmi dothlennak. Mu, si ṭhalo, thil ṭhalo zuar in a kalmi dothlennak si lo. Zei ruangah dah nihin dothlennak ah hin kan pale nih an ngol lai lo timi a ruang ka chim ta rih lai, ka hrelh dengmang. Chin miphun nih ahohmanh nih tha kan rak pek hna lo lio, thingtang ramtang i rethei ngai an rak um, cangvat lak le hmaisem lak i an rak um lio te, ei awk din awk hmanh khim in an rak ngeih lo lio hmanh ah khan, dothlennak kha hriamte kha an rak tlai peng. Ral an doh caan zong um, doh lo caan zong va tam deuh ko hmanh seh law, hriamte kha an rak tlai peng. Anmah chungkhar le anmah pumpak caah cun hriamchia i chungkhar he zalong tein khuachung ah um cu, ramdang zong ah um cu a nuam tukmi si ko nain, kum 30 le kum 3 chung kha mipi dirkamhnak zei huaha loin tungsau tein harsa lam ah an rak dir. Cucu a si i atu hi the last chain, a donghnak bik dothlennak caan ṭha kan ngeihmi ah hin kan tei hlan ah kan pale nih an ngol ding cu, ka zum lo hrimhrim i an lung zong a um lai lo. Zeitindah kan tei khawh lai ti tu hi khua an khan te ko lai ti hi, hmasa te khan ka rak ruah lamang cangmi si. Cucaah cu atu cu khua an khan thluahmah cu, khua an khan thluahmah i, ṭhat lonak lei nakin ṭhatnak lei cu kan panh deuh. Mipi kan tha tho seh, kan lungsau seh, rianṭuantu felfai tein um hna seh, i lungrual hna seh. Ral cu kan tei ko lai. Pakhat hnu pakhat kan tei ko lai. Hriamnam he rianṭuan timi cu nunnak liammi zong cu ka um phung si ko. Zeicahtiah kan ti, namte pakhat he lo kan vah hmanh ah kan khawng deng. Mu, meithal he, bom he, ai do mi hmun dohnak hmun ahcun kan duh zong duh lo zongah hliam kan um lai, thi kan um lai. Mah khakha thisen in dothlennak tuah, dothlennak man zeitluk in dah a fah ti a langhtertu pakhat si. Le cucaah cun dothlennak he thil fate si lo i, rian fawite si lo i, vawleicung zongah dothlennak a tuahmi tampi an um, cheukhat lamtan ṭim in an ngol, an kir ṭhan. Zei huaha lo ah nunnak an liam ti. Asinain tuten kan dothlennak cu a sawsawh a si lo. Mipi bak in kan tho, hmunkip ah a tho. Chin miphun chung zong nunnak liammi tampi kan um cang le hnu kir dingnak cun i lungrual i, ramchung ramleng i lungrual i, thazaang ṭhawng ngai hmai nawr ṭhan rih tu hi tuanbia nih ṭuanvo a kan khinmi a si ko rua ti kha tutan ah ka biadonghnak te i van chim ta ka duhmi si. Mah vial kha tutan kan van i hrawm khawhmi si seh. Ka YouTube channel thar te kha pakhat hnu pakhat in subscribe rak ka tuah piak u law, nan Facebook te hna zongah khan a link tein rak ka share piak cio hram tuah law timi te kha van in nawl hna le van in sawm hna ka duhmi si. Nan dihlak cungah ka lawm, video dangah thawngpang thar he kan in tong ṭhan hna lai.